¿Quién ha dormido en la cama de tu hijo? Hola, muchachos, ya desperté. Enrique Dulce Sueños habla si le presionas la mano. Tengo mucho sueño. Cuando lo acuestas, cantará para arrullarse. Duérmete, mi niño, duérmete. Fíjate bien porque mientras él ronca, la diversión continúa. Estoy como nuevo. A tu pequeño le encantará dormir con él. Enrique Dulce Sueños es uno de los miembros más felices de la familia Plaza Sésamo.